Ese Umubonefu omulayi wa Bugisu Television ukwaganila mirundi nesoka kubanga ikuchesela kwadwela mwesizana bali ku Bugisu Television timwenayo isubile muli balayi nakwaganila ndi program yeffe nga nwa kasonda esi kubonela zisonga naddala zitera kuwamba nabi mumaka, zitera kuwamba mubisenge esi kweza ni basenge benjawulo ate ndikwesele ndi mulundu ndi gundu nyala Facebook ate ndinyala subscribinga YouTube naye kuliyo Bugisu Television. Ikabi yindi lundi indi nisenge munzu alikuza kubanga kubako nizisongasonga zisi kubanga kuganikako nze ffe nga bajirema zikuwambako naddala mumaka mubisenge eyo kuli nibintu bigali nabi sikubonanga kukikumanya bana bakanda zinakozi kina balemera nabi nibintu tubindi ngabyo byesikuganira kuganika kwano ku Bugisu Television program bagiranga mukasonda senge nakusimika. Sinasira nabikunze aganira lundi nkunyala. Kale senge. Onya kwirindira ku Bugisu Television onya nabi mukasonda bantu bategereza babona bateeba. Nakwaganire mu program yeffe bagiranga kasonda bananga shami umuboni weffe uwamba kwigatako kaseera kene kano shino nyala wekeboti ne bamulanga batinano ndi nisenge munzu meno gosenge. Baboni baliyo kina kwasimire nabi mwanya nabi kukugana mina gange banange batimuduwa Catherine baliyo bandi balimanya bandi bakikumanya ninga kisinga buku isenge singire. Okay, alisenge ifana babere nga owulira bulayisa alisenge wamenya ekiromo kyesisenge akoloba mugaso gw'esenge mugaso gw'esenge guba mugaso mugali nabi nabi naddala nga zinakuzi akabanga kwabadungirira oba senge ne bakidumbira effe baakaana oba baakaana ne bakidumba basenge kakunyala kwamenye ddala nakulekerere nga nakuba nga esooka etegeera akutunga senge mwakudumbirire nabi oba mwakulekere nabi ng'ekikuza ku nsonga enyene sooka ompeko nzira mukatono ekina mukudumbirire nabi. Bakina kubadumbirire nabi kitebo kirayi bagali bakiteeba ensonga eri okukikubadumbirira nabi dda kukagako ng'esi kunyala kubasembesa esikuli nenga bakana bandi bambasa bati bitu byasenge bitu byekaale kabikiri byekyaleero dda nenga kukagako kubona kukikyena kuwenza engeri yoosi yesu kubagaata adwela era niyo kagira obona oti mwakuyenda mwaleetawo kyeru mwaleetawo Bugisu Television mwakuterawo ni programu ye mukasonda kuze kubaire muna mukasonda mukiina batemu obulayi batemu niziba. Okay, tunasimire senge wanyina kubanga wezeredde wasangasi kugana kubanga kuza kusonga iliwo zinaku zinaku zino senge isonga esini kubona ikali kusanyusa bulayida emerese kenya nakinyonyola bulayida ne ingana kumanya kukiina zinakuzi bana bakana bakiremerera nina kufu oba bukwale ngebaganika lukimanza amanzi. Bufumbo bawazire mu Buganda. Bukwale. Kiromo kituufu ddala buna bukwale. Bukwale kubanga balama tumukana akwalika omusiya akwala omukana wonaayo bakitegeere batu bandi bakibona lundi nengero niyo lukisulunaayo. Senge ebyo ekyo lululwo mu lusikuli nikukozesa ekyo nekyo nikukozesewa. Okay, kakuza ku nsonga bakana bakiremera naki. Bakana bakazikanire nabi bukwale lwekuuba zisonga aliwo zisonga zidambyana. Nezisinga netera kuba ngemanya niyo omwana omukana olyanzewo ingana abenga umuboni wa Bugisu Television bana bakana babekale okwikale kubenga kusobolesa kubanga kuwambisa zisonga zino bulayi kuleke kubanga kulemerera bukwale akuba kweri bufumboda bukwale bwe. Katane isonga isookera ddala mu bukwale omwana omukana atula mu basaali beewe azabya wake omusaakulu omusaakulu keera omukasi wake afunaezinakuusi ebyokwefugiisiwa dda muzimoni zeefe nga bamali nemuzimoni zoweere nabo kwefugiisiwa dda omukaana ali nekuba nomuseezi omuseezi aba nomukaana keeri mukala nomukaana ebyo kina kebikola dda bezadwera bafugisana kubanga baza bukwalegana nabo. Katana omwana omukaana kepa example ewewe wazire kukwalikawo baba okambasa oti byesuza kukolawo baba musale bwowo nonombere byesukola ingoda ingombere winyuka sawa zesugana. Udekanga mesugana, ugona sawa zesugana, nenga wazire mu bukwaya manya oti wakulire, wazowere, wafunye buvunanyizibwa bulikuza ku ngoli ni wacho buvunanyizibwa bw'omusakulu wowo niyo iwewe uli nikumanya oti omusakulu wowo oyo kina agonere bulayi Isasagana iwewe ini nikumanya katano oli kinaba niyo bebi wowo osooka. Yes. Ebyo niyo nebyesi wamakuloma niyo besi baana bakana baloma byo Sanza okubona ddala nga bikusitowera indulino nikuba bebi wowo osegana bebi wowo semanya agonera atye unanikira munaka chamunda wamudisa bulayi kuwamba luda ludalo kina azatamba bulayi agobola engo wamukulisireyo nekitifa kyegamaani wamusanyukire nga ali nikyesaleetere musiime mutikule omusiime bakana bandike bakolabe kabatikula bati anaye nase nakolere ki nase nalwire naddala bataano ekyo kina kyonyini kimumala male nga pawo kajuisi mumuwe mezi babawe basya obanga ke mulini abaana kasaale watulayo mulimu obusiina siina bwesi keswogera nyo keswomula wamulanga alipeera yamulanga lito kasiina kosi wandya mwoyo watulayo eza wamuwa mezi anyo wamwira mezi mutisaga ati isinga ng'enyanga eriwo wabobezere bidyo byowo mwire obutudotu babayinza kuzika ekisenge osooka omweko kalyo kadambi kati ekisenge senga olukumanyisa ke ku meeza namwe ekisenge abuliri kuliko ni kadyo kandi kadyo ebuliriyo mangu mangu wokina kamusanyusi kamuca yuka nikusooka ng'adabula namwe nikusooka kumwabi sooka omuwa emmeezi emmeezi gekunywa omuwa emmeezi gekwisinga nze omweko kadyo kadambi kati agobole ku ddiiro abeko na abeko omanya ku TV amawulire gewe wanesi oteekateeka kyeyangololo kyemwidiiro kyekumeeza kati ane nga wamalire ewo kye nimale tutereeze bulayi ngone mwidiiro bulayi ebintu bulayi obusinge bulayi oba omuyonjo muna mwidiiro munzu mwosi ninawe wamwe musakulu ali nikugubulanga byonjo wesingire kale wagwase emirimu giri kukumala gino uzakola ku kulomo naseni ku waluwiro nyawagona nagona nga wakwisingana mirimo obuchafu baseza bano kina kebagana ko omukaso kyafu da kebagana omukaso kyafu kebagana omukaso kikumanya kudeeka kebagana omukaso kikumanya kugaba bidyo byekisenge ate nga wadabula ekisenge muwe bidyo ni kadyo ko kirani mwoyo kudwena umanye oti ng'olukumukiniramu mukiniremu bulayi pakwisiruwaza oti oli omwana omugegeda oba watuliremu nga wamanya oti okuza kukolaki okuza kusanyusa baba wowo omuswayiri ati kufurahisha bwana otyo uze omusanyuse ayinza kuba ali ne stress zewekwama emulimu ninga wamuwere kadyo keweeko umukiniremu bulayi umwimbiremu bulayi bakana bandike bakinada aze afaananga kusaala busa almat nga wamalire n'omimbe really konya wakola kitunga senga kitu kyo kyonyene kiti ngesisi nikukibona oba mu angwise nikukiboneramu kuleka kuwa bulayi omuseza azini kadyo k'ekisenge ngesuuganikire kinyala kyamugirisa afuna omukasuku naliko baba ikina aneza anaba nini kitu anyalaba nibache bababa bakina bali nibasaala ku mulimo mu bifo bindi baganika ati nafunire katu kange kasanyusire kaliko okola kati kakyusamu kati kakola kati ena alumatinesesego mayi wene kenze penze ku atu azawo ate baana bageke zinaku zino bagaba bali meso bali kusinga bajire mu maka kubanga bajire mu maka ye ambassador kuba bamuyira bali ne bulu bali bati baluwa mu bukwaleko oluwadda senga oluwadda bajire mabaluwa kajire kulometi baluwa mirimo gyose kataka ku example mu byalo manyi penyukire mu dikinye manyi nikwigula ozimbusi azazibwe ayeze bunyasi bwezikafu ateeke akole buli kintu so aza kukobola naddala mirimu gye kadyo keeri kikebuliri lyesuulomere kuza kaseera ako kuza kukola manyi bali exhausted ekubolere maishami nga waziremu bukwale ngesikulometi byenga obireka. Ingombera owunyika lusi sawa 2. 6 gosi. Yiga kuwuuna nga waawuunire. Kale nga kyabere late na bisawa 12. Bwinyuke ate kuyiga kuwamba kinina kiri mulundi gube. Hambisa besigiri oba mayiga biri kuwamba olikusinga zingu. Kusinga zingu wa maloti mayiga gakola ekigambire utako chesu utako oba olukutako kyayo oba olukutako bibyo usako kyayo usako bibyo wakitegeera. Bidyo biri kusha okusimula enzu. Wamale kusimula enzu bidyo byayire nyiga. Ali abere dot nyiga bulayi. Uli bimbe bulayi matugamala bidyo bidyo kiri bisigale nga birike nga bikafu. Obireke kumayiga. Wase isigiri jindi wa mayiga gandi utakuzinye. Wamalira no kina nga bitu biriwo byekusinga. Sisinge mama. Baba za kunyuka sawa ndwera bitu bilonga wako hivi. Wateka. Baba ngabere niyono baboga na kudya kwa bibyo. Bye mwidira. Mudeke. Nubisuso kisa. Wasokera wateka. Aza kwenyuka ati mezi gewe ngabere ngesinga mezi maka. Watere. Kaliyo already mu sagati. Bibyo bino kina obibike bulayi. Bisigala amayiga aho kina nga bikafu bulayi. Bino bye nikubika ati. Yesu mudekere chencha. Hadi aze kumulimu nga ikuti aza kudabuleri kina bukana kana bute sweetheart kuletere ukina I'm fine akuse bobo baba bulayi abe kuti chagumusikiza kudabu nga kiri bulayi akitegeere nga wakolere emirimu gyo mangu mangu baisawa 3 kidali na 5 wamalire usingiseko walindire baba kindi bamayi bano kinanga basale astafunalizad nga sale onekera ddala takanese namusalira amaze nakola nayezira ddala nayezira kawesi kuza dda mwala sati kawesi kujja onje kuba kwayo asira abo buchafu kali kufa kubukubuza katane bate asale ali kumwala ane baby aleka baby uli aba nini baby alikumufako na alikumufaka ati alikunonisa unonisi achikusinga kwa achikusinga omwana paka saa 6 mwenye mabere nga mabere gisalire nga kwatire ngube mwange eti ubolira dali bere lya kalira ano kina tane baba ako bulesinzi ale akusireko abone nga mukasi wewe muchafa ate mabere go gawunya bayira kitufu gawunya kajira uboneza gabaseza banoti tabalumeza gato so kunzeke ngo bakujanjabe baba wala bitungabyo mabere gawunya ino kina nga mukasinga sale aza muzisonga kupi mwese mubuvu bitu byabawo bichafu musezamba samati mayisi alikuza kugenza bijja bichafu biringa bino kina mabere biri ekyo kagira senge basaku ngasal mukasinga sale ubona ta zako nengozo nibasebaza mujanja beko baluma batyo mumoyo mulayi uleke kumugada mulayi wozenga wamanyiro nikuza banjanja nate bosike bazengo wezo chitegereze bosike bazengo basigala omuseza kasabu nati muyonjo alamata omuseza naye mwana nyala kuyeda kakunyiga akunyiga no mwana uli ni baby baby nyukire sawa ndwe bana boze na balimeso umwana omusimbo tena sawa 6 nengenyukira sawa ndwe enyukire sawa ndwe nakano mwene talanga ali bukuna umwana katekena metikatano umwana omukana yali kwitala nga ali bukuna chokango eza basesa una banenyanga bezere basira go mwana chalerezera asira omwana ananika ko kubafana mujitulamu bambo omwana wowo wananika kulu mutu apambira ate omwana atenga buzibu namkire kuna kwewewe buchafu singa kumalako mukasonga oludambi luti umvono mulayi kiri ku Bugisu Television okebirira dda kuli nisenga te program efiragiranga mukasonda okebirira dda kisigane yoganikako aliwo kasonga kesu umwambireko luti anyumako nga weerireyo gula iwazire kusirire naddala esonga etera kuba n'abyenda ekisenge n'abibasa kuba complaininga ng'obone newulirako omulala aganika sa ate omubakasi baayena swaki ati baayena ati yeye ati akulomera ati senga wambalire onaamimba so nga alina buzibu ki sekulomera omutuusi ti olusi muba mwafugisana mutu erina buzibu ki ne sekukulomera eti nga wambalire onaamimba. What's wrong with that? Buzibu bwegamaye omuntu gudanyala akuloma ate nga alikuba. Kukhukema umutu uloma ati nga wamalile onamini aba kachitegeeza chisa kuzako da kali kuchiwulira dda kachiganire dda wakitegeere nenga imbabolera bajirema baliyo chino chitu kyekuloma uti nga wamalire unamimba ekyo kyagamira olunaku lwekya leero mbere wakabako oli kugana dda baba nga akuwambagireko polapola ati yadde nga koli kugana kutusako mbo nga waba kiina paka widuya nga waganire mwadya kadyo kano kiina kawomera mwembi era mbaba wena akusiima ate nanawe yiga kusiima baba. Nesenge ndi nga kwetire kwa dai nti bagirema nabo bacomplaininga still kiri kusonga yine endwera baba nabo mbubogesamu oba kuluwa kekireeta etyo oba kukola otyena lwekuba naye injeri naye yeyesanyala ku naye oba ekireeta eti injeri naye sanyala kuwombesako oba wabanga nawewe witeekateeka kubanga kudya kadyo injeri yawe endambi nawe bunabo baboneka nga balumi nabi wekataano kola oti senikuganiti wakitegeere niyo no imbu lulomo lwesi bakozesa. Yes, obona nga kyo kiyeda isonga kina kwama kuba nabi saidi ye bajirema. Yes. Tandika kwireko kumbaseeza kitu kyono sinakiwulirako beeza lundi baloma bati balwire lundi bati balina stress ze ku mulimu eza agala ayinza kukweza byange sese ndi ready. Ndi ready nakyamukire kale nitegekere naye nga bababa nabo kyesimbalomera mwine kumanya muti ninaffe bajirema kuba ninyanga yesu kugana. Kugana kudya kadyo kwakanyumirwa ngefe lwekuba kyatondebwa kiti omukazi kakola kino kaza omuseza ati omuseza pene ebinaanu kawoda naye nga kukozesa zisayini nyaneeza nakugwatira kakubo kange kalayi nakuwambagako namanya yesi kuwamba nawatabuka alomoti kyaleero ndikuuza nikase paka era nga nakuwambire kwe sayini yo kino yogesa etunase ndikugana era ndikukulomba baba byesu ofunire mulimu nubireke kagako kwigobosa pola uza kwa meri odabulengo kindi shamimo kigira baseza bakola baba nga kibali nigamana aliwo wanomera ati bajirema nga bandi nga mwazire kudda kadi saani isaani mbozi saani bajirema ke kukisinga zisaani oba ke kusinga bulayi aza kutulayo ati nga mayi ali kwibola ate nga bababa bandi bagana kunywako supu kati anaaza kuwambe bakuli ino kino erimo supu ate awuute kati nga mayi ali kwibola mayi muyige kusinga zisaani kubanga bababa kyabitirire bamayi bandi baluma bati balikuweza bakuweza mezi. Yes. Batayo malesi kakusuula mayi yisinga ku malesi kola otyena nenga kuwamba malesi aliwo malesi gesuutayo gagirena isaani yawunya bababa bali kuyomba nabi kiitujo unyawatayo malesi gotyo watusayo waleka kusayo gosi tanegingira waleka Uganda gana nikakwibola waleka buchafu kindi anonga watulire mu nsonga mayi yiga uti zina kuzisemba yozo kina muzisonga aliwo mafugi gakirayo machafu. Yes. Gawunyisa so uli nikudeka komezi makafu. Yes. Ute mubaketi aliwo obutu bwe balanga cloves kaba busira busingira ukulu na bitano ni bitano. Yes. Udeke mumezi makafu ute mubaketi wikaleko aliyo ni rosemary naye wisingeko inawe wisinge bulayi mayi zisonda zo zose ntuzisinge bulayi wakabako oli mu nsonga singa bulayi zisonda ekyo. Okay, zisonga fana kwa ziwulire omuboni wa Bugisu Television kwabere nisenge kapi zisonga niyo zaberenga kunyumira bitu bigali nabi akunyonyole buyonjo akunyonyole kina ndiko nizisonga nsenge nikase tusabula ija ya bajire ise okubajerema leo kiki kisunyo bona danga kino kikunyiza. Nebona baba mudwela nga alikuganika nga alikuloma ati ate bakasizeko kabali kukusomesa lingilisi baunya kwame mutu. Ati nenga wazile hansi unyala wadiya kana kakana kaunya kalosha kwame mutu kakebuti. Ekyo niyo kisinga nokwetu buyonjo niyo bukudimisa bana basakulu. Omuntu anyala bwali zone. Mazone gawunya bamayi. Izone no chiyenda abwali zone abwa mu January alomatinira memboye ku Christmas. Kwama January paka Christmas. Bandi bati bakola mazone akola izone lyati nakola kazone kange baseera kena singa moda. Mayi ya deribo ino chiyenda unyawaza wali singamo wa wikalamu ngako inini dryer wikalamu mu zone linoma. Nichi ninga kizune kyakadiwile gangulula ate bandi kwayiga ku bwazi wivu niyono kwaleka Biswahili nga byakadiwile kane wagenda waza kane batule kuba kuza kusika waza ni Kiswahili kyakadiwile kyafana kitena katane. First of all ubanga olumkana ukiweza atane museza kinonya laga n'omutungi abona ati abonaki ekinza kuyirewosi kiza kuba kiti kanyala kuyirada bakana bagali badibire rwebu chafu rwekuwunya mukwawa batu bawunya mukwawa bakasine baseza bosize bawunya mukwawa bawunyanga zimbusi ziseza nenga chitu cho china chitu chidami naruze mukatale ugule muli mawa ukunde mukwawa muno wisinge mukwawa muno chi ngoli ni silingi zowoza mu supermarket ugule vinegar wifufuta nga koli ni nabyo byosizana funa matu kano matu gesi badekereko genyini gasani kabiki gasanika kuna lisaniko kote mubiri gudo wachimanyi oti nga wazire no mutu uli nikatu ko chinanga kaunya no yes era nga wafunira omuntu owongwa wamuganije ali nisiringize wali na buli kintu kyesugana nenga ali nikakatu muyete ukazandu umunani kemugani kakoda kaoda muyete omugulire bitu byesinge bana bakana mu supermarket aliyo bunayo butu bwe balanga panty liners babuta kuzipale bwafananga zipadi nenge bwo budambe utayo fefe bakase kutula mu mezi kitufu kutula mu mezi ekyo katonda akikukola kutula mu mezi oba olikuza kudya kadyo oba paawo mezi gatula ate gayitiranga wadabule inyanga yachinanga yesuganira mu kadyo ewe inyanga yachinoba uluza unyanga wadire kadyo oboza kwesa gabitirire nenga watereye kana ka panty liner kano ki mezi gugaza panty liner sawa nga 6 7 wachusa ngasokole pad watayo kandi nenga kakutayo bizakuza mupale pale ewoni kindi bana bakananga mwazi chiko mukama sabuti tuli pepa oba mezi yakini byekuza byekukozesa bisanga owazire rugendo luleyi kawoda ne runyipi mezi gasigala kitu gasigala so wingonako inayo toilet ngaliyo mezi singako miga mezi ewo nyono esi baba chefe basiramu bakusingira bakubitirako buli sazani kadomolo era singa kinyalika kali kukozesa kitu kyo na face kuziza biniga mezi kubanga mezi gano gasigala gatonya mukatali ipale yako wawunya omukasaza kwenyuka ati kale kati nyona lubugo lwinyuka buti batu balukira mayise kata mili atine chimwa mama kachira ida mezi gali wazire kuyedako kata ne bitu nga binyono bimala muchini baseza amani nenga mugobose akagobulanga alwiri nga wabeera omuyonjo wakolere bisagana buli kintu kiza kintu kiza kutereera. Esi umubone we formula yi nyama kuno program yefe mukasonda Bugisu Television nokesi uli Shamim imbere ni senge kate no benenga alikukunyonyola bitu bino bikina bisana ikusaba kubenga kuzirako naddala kwa bibone bisana bikaba byo kumunyoda ne kubenga kuzirako naddala bana bekana ne kusobolese kubanga kuzamu moni ibo kwali bife formula mu bimala.